Muhingamo wo kugenekerezo rya 16 Ndamukiza uno mwaka, abakenguzamateka, abakozi bakuru bakuru bo mu biro vy'umukuru n'abankenguzamateka baragendeye nyakubahwa Reverien Ndikuriyo kugira ngo bamukeze ku bikorwa bihambaye yaranguye mu myaka irenga 4 arongoye urwo rwego. Umukenguzamateka Apollinaire Sendayikengera aserukira abandi bakenguzamateka, mu ijambo yashikirije ryo gukeza nyakubahwa Reverien Ndikuriyo, yavuze ko ababatoye bakenguruka ivyo yaranguye, haba mu ngendo zo hagati mu gihugu, zo hanze, guserukira neza abenegihugu, n'ingene yagiye imbere abakenguzamateka mu gushinga ishirahamwe rizokwama ribahuza. Nyene iteka umurongo w'inama nkenguzamateka, turakenguruka umutima w'ubutungane, ubwitonzi mwakoresheje mu kutuyobora. Abarundi yamaze bati: "Udakora niwe adakosha." Natwe ntitwovuga yuko twabagamburukiye muri vyose, udukosha twarahabaye, ariko mwaratwihanganiye. Turabakengurukira kuri ivyo bikorwa vyiza mwakoze. Ntimwagarukiye ngaho, mwabandanije mutuba hafi kandi mutwiyumvirira, gushikaho mwiyumvira uko tuzobandanya tubaho, mbere n'ukuntu igihugu kizobaho, mu ntumbero y'uko twobandanya dutera intege mu iterambere ryacu, mbere no mu iterambere ry'igihugu. Aho ni ca gihe mwatuje imbere, mukaduhanura, mukiyumvira muti: "Dushireho ishirahamwe tuzobandanya dukorerako", ariryo APB, Association des Parlementaires Burundi. Kugeza rero iryo shirahamwe ubu ruri ku kivi, imigambi twishinze turiko turayikurikira, mbere vuba bwango rigiye gushira imbere n'amahinguriro, kandi Abarundi bazohatorera koyokwe. Mu kugaragaza umunezero no gukengurukira umukuru w'inama nkenguzamateka ku vyo yaranguye, abakenguzamateka, abakozi bakuru bakuru bo mu biro vy'umukuru w'inama nkenguzamateka baramuhaye ingabire y'inka, urupapuro rw'iteka n'utundi tuganuke. Bongeye bashikiriza impapuro z'iteka n'utundi tuganuke icegera ca mbere c'umukuru w'inama nkenguzamateka, nyakubahwa Space Caritas Ndebarikanuye, n'icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nkenguzamateka, nyakubahwa Anise Niyongabo, ku vyo baranguye. Ibirori vyo gukeza umukuru w'inama nkenguzamateka bikaba vyaranzwe kandi no gusangira akarahure n'akanyamuneza kenshi.